Oh, oi, oi. Action. Yeah, girl, yuh know seh mi a come look fi yuh over deh, gate weh yuh a come look. Yeah, man. That's why mi, yuh know, mi get some more. Mama. Oi. Yuh look strong though. Come gi mi a power chat, man. Mama, how yuh a gwaan so? Oh. Action. Yeah, girl, mi a wait pon yuh, yuh know. I seh, Boy, mama, yuh look strong, eh? Boy, when yuh a gonna Come gi mi a power talk now. Mama, watch yuh now, man. Cut, cut, cut. Action. Girl, mi a wait pon yuh again, yuh know. Yeah, mi deh right deh so a wait pon yuh. Boy, mama. Boy, when yuh a gonna? Yuh look strong, eh? Come gi mi a power chat now. Look like yuh can't manage, yuh see my body. Oh, yeah, move so. Can't handle this, man. Jesus This is too big for you. Mama, I say Cut. Action. How long we a gonna? Oh, yeah, move, sir. Gi mi a chat, man. No, mi nuh have time fi yuh right now. Afraid, afraid. Mi nuh want yuh. Hey, yuh big and afraid a man like. Weh, all unu big fat woman love bawl. A chat yuh love chat. Alright. Yuh a go buck mi again, yuh know, man. I say a word, man. Yuh nuh even know seh money inna di duffel bag. Go ahead. A idiot. From mi a come from my, weh mi a come from. This boy a come a stop mi. Him a look like him all broke. Strong. Action. Yeah, mi reach yuh gate, yuh know. Action. Mi reach yuh gate, yuh know. Yuh can hurry up and come, 'cause this dirty boy down deh so a look mi, and mi nuh know him deh pon him, mi nuh even trust him. Action. Mi a come. Action. Mi a come here. Never know seh shoulda reach so quick. Oh God. Ooh, fi mi friend dat, yuh know. Jesus Christ. Action. Fi mi friend dat, yuh know, man. Woo, girl. Look at that fat thing. Oh my God. Oh, right. Yes, sir. Girl, look nice. Action. Girl. Girl. Yes, girl. Oh. Look pon yuh, yuh look good, eh? Thank you. Long time no see yuh, though. I mean, yeah, girl. Long time no see yuh. So, what happen? Then, weh yuh come from? Yuh know seh a so mi a come from, though. Mi follow one a mi cousin go down deh so, and a bare things. Oh. Yeah. Bare things she a gone with. Action. Hey. Come back again. Mix. Weh yuh come from? Cut that. The dirty boy gwaan like him gonna down the road and him gwaan like him broke, him nuh have no money or nothing. Yuh waan see him? Him a go fi hands. Sure. But yuh look good, come on, nuh do the man so, yuh look good. Yuh know the man dirty. Yuh smell the man, bear yuhself, yeah. Yuh see mi something. Yuh don't smell the man. Mi know yuh, yuh know. Action. No, wrong. Action. No, yuh nuh smell the man. Yuh just lie. Man, man. Black and fi one hands. Put on dem slippers up on the veranda 'cause it cold. I say, oh, some girl. Yeah, yuh can sit down on the chair deh so. Lie down, mi nuh lie down when yuh call mi, yuh know. Just about fi go sleep. Sit down, please. As mi come, buy a little water now, please. As mi come. Brother. My friend, bredda, mi want one. And action. Yuh know seh mi like yuh good good. And I quiet, yuh know. Wonder if yuh have no money. Sure yuh have money. Ah. Thanks, yuh my friend. Yeah. A room temperature water, water weh mi buy. So this a water taste, so this a water taste nice too. A bottle water mi buy. But yuh know seh mi nuh drink bottle water though. Mi lock back a grill, yeah. Nice. Matthew, come. Hold on, hold on, hold on. Yuh move too fast. Don't look on the camera. Just look. Come back here, sir. Come here, sir. Come out of the camera. Move. Yuh just a move. Yuh just a, when mi seh action, yuh just move. No, man. Try. No lock yet. No. Try. We know. Oh, try. Remember seh she went off and yuh need. Yeah, but mi have it inna di sound, yeah, so. But yuh need lock. No, yuh nuh need fi lock. We just a go move. When mi seh action, she just a go move off like she lock it. 'Cause when mi inna di background, so we play it back. She went a lock it gate. Chu, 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 chu. Oh. Meanwhile, she nuh wait, 'cause mi have the camera pon she. Mi nuh wait pon she fi come, but she seh cut and call Matthew. So when mi seh action, yuh just move off. Yeah. Mi right, yuh hold on. So which, yuh know the boy? Yuh ever see the boy? No, mi nuh know the boy. The boy just see mi and Like yuh bad girl, it just do thief yuh. I know seh mi cousin have one inna mi back home. Yeah, so, deh, yuh know. Yeah. Deh, same as mi go fi doze and something. Alright, inna a sense, yuh know, fi yuh have life, nuh true? True. Sometimes so mi alright. But Yuh can't look pon people and seh dem look broke, Melia. But mi see him, mi just have him and dig out him and so. See his pic. Alright, action. Action. Love you too. Yuh still a go pon di road today? Yeah. My people, weh yuh cook fi dinner? Mi seh yuh want fish. George Bounty. I want to eat it myself. Stop watch di TV and watch mi nuh go. Mi waan sleep. Go and sleep. Yeah, man. Mi waan sleep, man. Yuh old. Young girl like yuh need to sleep. Go on. It just done wake up mi soul, mi waan sleep. Yeah. What's for dinner? Fish. Yuh know seh mi have something fi ask yuh, mi don't want yuh lie to mi. Who name Trina? Mi see like yuh a text somebody inna yuh phone, and when mi go back and look pon di text, mi don't see di text. Who name Trina? Yuh know who name Trina? So yuh text just appear inna yuh phone, man lie. Name Trina. How man lie so? Nancy, yuh phone a ring deh. So yuh talk bout phone. But who this a ring yuh? Dat mi nuh want fi see. Pass. Dat mi want fi deh. See how like, yo, God. God, it nuh easy, yuh know, man. A who this? Oh, like a... Yeah. Which part? Alright, just stay a gate, mi a come. Oh, yeah. Who dat? One a mi girlfriend. Who? One a mi classmate. Yuh can't tell dem yard. Mek yuh have a man when yuh want inna deh, man. Why every day yuh dem take care? Be a mi friend, a mi good friend. Yeah, go on. Hurry up, man, 'cause mi want to piss. Why yuh laugh at the piss, so? Go on, man. Oh, and when she come here, mi seh, Hmm? Yuh sure? And when she come in here, yeah, mi seh, no man, nice. Sexy. Action. Babes. Yuh love see a friend in something, you know? I'm a good friend. Yeah, laugh, laugh, good face. I'm a good friend. Go on like a nice man. I'm a good friend. Touchy. Am I wrong? No. No, I'm not your own. So mi a live. Action. Shadow Star, so mi a live. Watch it. She one killer. Shadow Star. Action. Girl, nowadays yuh can't look pon people and tell dem if dem broke, yuh hear? Mi light up a weed. Mi a tell yuh truth. No, but look pon him. Him don't look good. But anyway, come off a dat. Yuh love man too much. Wah yuh a do fi yuhself? Yuh know seh a go work mi a go do. Yeah, mi a A real man. Yeah. Wah gwaan, Amelia? Hi. Wah gwaan, yuh a call? Yeah. So, how happen? Magnum. Nuh happen, man. Mi just come from work. A who upset yuh spirit? One bwoy down deh so. Okay, she a cuss. Yuh dat, no? She a cuss. Nuh stop dat now, yuh nuh like see dem deh. Yeah. Babes, yuh know seh mi have babes. Already, man. Miss already, man. Man nuh haffi a gwaan so. Now what yuh belly touch mi, yuh know, man. But remember seh yuh nuh haffi a behave so. Yuh know seh mi have a good manners and respect, man. Yeah, man, but mek yuh feel, man. God, man. Ah, God, man, have likkle manners and respect, no, man. Miss already, man. What yuh belly touch mi, man. Sure. Mi nuh like see dem something deh. Yeah, mi can't believe yuh have a quiet and stress yuh out. Unu stop do dat, man. Stop do dat. Really, I'm sure yuh doesn't feel like yuh like di youth, 'cause stop do dat. I know yuh this mi here. Nuh like see dat, man. B, nuh bother mek she feel no way, mi son. Yuh sure nuh one ex anything? Yeah, chop Amelia. Babes, mi soon come, mi soon come. Mi know yuh miss mi. Stop it, man. Mi just a come from, yuh nuh type it down, no, babe. Lord, Amelia, so weh yuh a gwaan so far? It's a real man, a human nature. Yuh know, seh Michael Jackson. Weh yuh a gwaan so far? Amelia, my man, come on, nuh do dat. Babe, go on inna yuh room, mi soon. Yuh miss mi already? Yuh told mi, seh, what dat mi a seh? Eh? Eh? Yuh know, yeah, I tell her about a 1 month, now yuh nuh get no touch, and I feel fall. Babe, go on in and mek mi and mi friend talk. Tough and trouble girl. Yuh nuh like him? Yuh better like him. Mi nuh like him. Yuh better like him. Stop being so, man. Sure. So mi a seh still, Amelia. Yuh know, man, yuh know, so mi still. Sure. Wah yuh a do fi yuhself? Yuh know seh a work mi a do, bro. Yeah, and ting. So yuh deh pon? Ay, girl, mi just deh yah wait back pon a call fi go a work, 'cause yuh know di COVID ting set already. So yuh still a do da work deh? Yuh know seh mi a go a foreign though, and mi nuh want yuh tell nobody. Mi nuh want yuh tell Janice. Mi nuh want yuh tell Celia, mi nuh want yuh tell Abby, mi nuh want yuh tell nobody. Keep it between mi and yuh. Yuh know mi nuh dem type a people, yuh know mi nah go do dat. Just seh yuh know mi, as a God. Promise. Yeah, promise. Mi nah do it. Swear. A what time yuh a pay yuh phone? Cut dat. And action. Yuh know yuh have it pon action. Mi seh it already, but come now, put yuh finger deh. Action. Promise? Yeah. Don't tell nobody, mi a depend pon yuh. Yuh know seh when yuh a go a foreign, yuh can't tell nobody nothing. Dat a true, man. Yuh know seh mi nah go do dat, no. My girl, is a 1 month mi nuh grind. What? 1 month mi nuh grind. 1 month yuh nuh do nothing? And yo, mi see bwoy down deh so, mi feel like mi nuh keep mi peace, yuh know. But mi nuh like Yuh serious? Yeah, mi nuh like how him look, man. Yeah. And mi a wait pon. Yuh can go call him fi mi and know him. Yuh know weh him come from? No, no, mi see him down deh so. Mi see him down deh so. Yeah. Girl, a just seh go yah, man. Seh yuh nuh have no boyfriend, yuh mean a 1 month yuh nuh do nothing, yuh nuh afraid a God kill yuh and sin yuh? Yuh know seh a work though. Yuh know yuh a work, yuh can't too do everything. A trouble mi, a trouble yuh, man. No, man. Sure. I seh go, yuh haffi just wait. Yuh can't just rush into people. Yuh haffi just get time fi know dem. And remember, yuh have a whole heap a fake people out there, so at the end of the day, yuh nuh want too much fake people. Yuh haffi just do the right thing. True thing, yeah, talk. Can't look pon a man and seh him ugly and him this, yuh can't look pon a man and seh him nice same time. Yuh haffi tek time fi know the person. Okay. Not true? Not true thing yuh deh pon, man. Yuh see mi, but mi nah like, mi like him, mi like him, yeah, man. That's why mi give some. Like him one likkle piece. Mi nuh want yuh pay Matty no mind when him come out. Oh. I'm alright, man. Yuh know, I say stay sometime. Yuh nuh feel like him cute? Him nuh cute, girl. No, mi and yuh a friend. Tell mi, yuh nuh feel like mi man nice? No, girl. I mean, no. Yes, man. Man nuh cute like that, man. Mi a tell yuh, man. Tell yuh seh yuh cyaan run down di cuteness, Melia. But yuh have a nice body, man. Yuh look good too, man. Look like yuh nuh spend pon yuh and ting. Feel like mi shoulda cheat pon yuh? No. Mi tek time. Feel like mi No, man, no. So what di yuh a seh then? Yuh look good, yuh must a get some money and dem sitten deh, man. Chuck out a mi business. Yuh look good, yuh have to come wait and dem sitten deh. A long time mi nuh see yuh, mi friend. Jeez, yuh look so, yuh look nice. Yuh know, mi like when yuh nuh put on no chemical fi yuhself and dem something deh. Alright, Melia. My God, man, yuh just come like yuh come tell mi bout mi business. Good. Yuh nuh tek. Behave nuh, Melia. I have no time right now, no, 'cause mi haffi go home right now, 'cause night a come. So yuh come a mi yard fi come spend one likkle couple minutes wid mi? Yes, man, mi come fi yuh, girl. Mi haffi look so. Another day, another day, another day. Yuh never plan fi come look fi mi. A pass yuh a pass, weh yuh a come from? Mind yuh know. I don't even come from. But the little thing, no, man. Yuh see mi? I know, yes. A curfew time. What time pon yuh phone? No, seh, a 5:15. More yuh come help mi pull up mi hair tomorrow. Yeah, man, mi a come do it. Yeah, man, mi help yuh. Alright. Yuh nah tell mi seh yuh gone? What time I gone here? Ah, Amelia, respect. Jessica up a yard, man. Repeat that. One left Jessica up a yard. Yuh know, I go, yuh know, yuh know. Yuh know, mi that, yuh know, yuh know, waste mi time, go up still, yuh know. Yes. So, yeah, peace out. Good. And ting and ting. Action. Yeah, but mi nuh waste mi time go up deh still, yuh know. What if I call her? Just go up deh, man. Mi nuh waste mi time go up deh, man. Deal with something. Yeah. Action. And go up deh and deal with something. Nuh waste mi time go up deh still, yuh know. And mi likkle bredrin like that, yuh know, mi razor, yuh see it? Go up deh still. Cut. Watch your road. Watch your road first. Action. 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 Cut. Action. Action. The camera. Action. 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 Cut. Action. Action. Jesse. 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 Weh Jesse deh? Imagine if mi waste mi time, man. So I come fi look fi her still. Cut. Action. Jesse! Wah gwaan here? Deh, no, Jesse nuh deh. No, Jesse nuh deh. Cut. Action. Jesse nuh deh yah. What's that? I seh, a she mi come look for still. No, she nuh deh. Mi waste mi time come up yah so still. But still can't come in. Why? Just cool, man. How that yuh wear? That man. So she still can't come in. Action. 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 Eh? Action, Melia. Stop it. Mi cut out that. So action. Still can't come in. Hold on, we nuh want get it wrong. Action again. When mi seh action, yuh seh yuh still can't come in. Oh, mi still can't come in. Melia, when mi seh action. Oh, sorry. Action. So mi still can't come in. Right. Nah, man, what yuh wear? Don't wear likkle thing, man. I want see a man, yuh just let mi make one reason and thing. Action. What that yuh wear? Oh, yuh fi seh, yeah, man. I go on again. Action. No, sir, man. What that yuh wear down here? Yuh know seh a clothes mi a wear and so, yuh know, likkle thing, but man. And yuh nuh cold? So, oh, sir. So mi a see bum, all that mi a see bum foot, I say. What? Which part? Must cold, man. No, man, mi nuh cold, man. Mi just, when mi come in, mi freeze, man, or something. Action. Mi just come in, man, and thing. See she, when she come, and so we go and reason till she come and thing. Right. You know, how that thing, you know? Look now, man, she nah seh nothing 'cause she know seh a so mi dress, man, and thing. So yuh know seh she nah too seh nothing bout mi and so. No, seh she a mad woman, you know. No, seh Jessie a mad woman, you know. But a mi friend, she nah go think nothing or so, yuh know. Yuh know, likkle style, man. Church, all this bad, sir. Just mek we go reason and talk bout some things and so. See mi? Action. But mi can't come in. Yeah, since yuh seh all this other time, forward. Right. I say, man, oh God, man, you dead now. Action. What if you get to happen, man? Come here, I give it. Like a plan, a plan, you know what I mean? Oh, what you do? I don't know. Maybe I just see what I need. Okay. Come on, let's take down that curtain, 'cause we don't want nobody say we talk too private, you know. Yuh nuh haffi tek it down, man. Yuh can just stay deh deh and think. Action. Yuh nuh haffi tek it down, man. Yuh can just mek it go and stay deh deh and think. Yuh see mi? Action. Yes, yeah, man. Mi wonder if people, like, I'm sorry, like, place a get dark. Yeah, man, can take off this stuff. True, man. Somebody say we have a private conversation. True, true. See, some people, I'm turn on the light for anyway. All right then. All cool, they make me cool. Well, me and you can sit down on a bench there, you know, 'cause we are bumper broad, you know. Can send you some more reason thing. See, you good. Action. You know, mi can sit and thing, you good though. Yeah, man, yeah, man. We give thanks, you know. True, true. Give thanks, that's a cow dem a give a problem, man, you know. Action. Yeah, man, I just fly dem a give a problem, man. You better watch that still, 'cause you cow dem, you know. Better watch that. Soon gone, you see mi? Yeah. Just say the word. Action. Yeah. So, between me and you, you know, you nuh afraid Jessie come catch mi or so. She nah seh nothing, man. Yeah, dirty cow, mi a tell you about that. She nah seh. Because yuh know seh, yuh know the thing, man, she nah go seh wah she want fi seh, man. She come speak to maybe she go seh, "Oh, why yuh deh yah?" Yeah, but it's true to why you ever on and the hours and, you know. Cut. Action. Yeah, you know, just due to the hours, you know, mi a seh, you look away and to where you are, you know. So seh she nah seh nothing though, she nah go seh nothing, yuh see mi? Action. She nah go seh nothing, man, yuh see mi? And thing. Watch dat still. And so mi friend still, yuh know, think she a go seh dat, yuh see mi? She nah go seh nothing, man. Yuh see mi? And mi kinda feel comfortable wid yuh, yuh know. Round here alone, yuh know. Yuh see mi? That's dem way, eh? Okay, man. Action. Kinda feel comfortable round yuh. Yuh see mi? 'Cause yuh look like one nice person. Yuh see mi? And thing. Mi glad seh she nuh deh yah still. So mi can tell yuh how mi feel, yuh see mi? Yuh know seh mi like yuh long time and Mi glad she nuh deh yah too. Yuh see mi? Action. Yuh know seh mi like yuh and thing though. Yuh see mi? Dat true she deh, yuh know mi cyaan tell yuh so. And that's why mi kinda just so sexy. Come up here, yuh see mi, fi yuh watch mi and look pon mi and give mi one, yuh see mi? Entice it, yuh know, like, Yeah. Action again, yuh never press off. Action. Right. I mean, seh to how yuh come entice, yuh know. See, I drop mi, I'm gonna drop down this one. Mi like yuh, that's why, yuh see it. Boy, oh boy, but the fly, yuh must have up all the place, man. Mi never 3 days, yuh see mi, and mi a pray and then sing it. Look nice still, see mi? Action. Yeah, 'cause mi just seh, so how yuh come entice, yuh know. Sister, I must drop down this one. She mi like yuh and thing, man, and that's why mi dress so, yuh see mi? Mi just seh, something I never see smoke without fire. Mi know seh a true, she always around here and then sitting there. Mi need to tell yuh, yuh see mi? Boy, yuh a tell mi that, mi a get cold. Oh, God. Mi glad seh she nuh deh yah still, yuh know. Action. Mi glad seh she nuh deh yah still, yuh see mi? Mi can tell yuh how mi feel and dem sitting there. Because she nuh deh yah to call with a one piece of rice. Yeah, so we can go have one drink one day and so she nuh haffi know. Just tell her seh yuh a go somewhere, yuh see it? Action. To mi, between mi and yuh, though, why yuh come on so strong? How long yuh have dem fi? A just today? Or Long time. My lucky day, or what? Mi see what going on in the sky. So what time she a come? Yeah, yuh know, any minute now, any minute now. Any minute now, mi expect her, yuh know. Okay. When dem girl, dem have sixth sense, yuh know, man. She might always feel like something a go on and pop up, yuh know. Yeah, man. Cha cha. Just action. Oh. Action. Yeah. Yeah, well, yeah, sister. So, yeah, hear mi seh, dem seh that, yuh know, seh she tell mi put on some food fi her, yeah. Yuh know how yuh feel now, yes, still, man. Also, just come be here, the man, you feel me? Alright, man. Yeah. Forward, yeah? Cut. Yeah. Come back, look. I guess so. Yeah. How yuh want mi get out? No, just so yuh a seh again. Pressure up on everything. Action. Yeah. So yuh come down, yuh know. We dey talk about that she soon come, she seh put on some food fi her and she beg mi, I mean, let's start cook up chicken and thing and do it. Yeah, so what kind of chicken we fi cook? Yuh can cook curry, yuh know. Okay. Oh God, I guess she love the curry thing, isn't it? Yeah, alright. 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 So forward, man. If anything, yuh can just shout mi, yeah? Aye, body look good still. Action. Body look good and thing, yuh see mi? Cha cha. Right. Yeah, man. I feel nervous. Cha. Up and going. I try be it, mi a give up, yuh know, man. Right. Action. Yuh know seh a go in mi fi go in pon him though. Yeah, a go in mi fi go in pon him, yuh know. And mi look better than mi friend, yuh know, dem look better than mi friend. Go in mi fi go in pon him. And so. Try out, man. Watch it now. Go in pon him. Look better than mi friend, yuh know. Action. Friend. Action. Action. Wow. Yuh seh what time yuh seh she a come and ting? Anytime now. Maybe when she catch mi. Cut, babes, cut, cut, cut. Action. A plate deh inna wash. Yeah, yuh know, mek mi set up di place, yuh know. Yeah, put on di kitchen, yuh know. So yuh want mi to Action. Yeah, mi a go wash di plate, man. Later, man. Ah, yeah, yeah, man. Mi a go wash di plate, man, and stop bills, man. Come. Sorry, no, mi have to know, man. Yeah, mek wi go play Ludo. Come. Yeah, mi have a thing. Alright, come. Come. Wi go play Ludo then. Bed all waan spread up. Action. Right. Come on, she nah go see wi a come, yuh know, like, go di out a door, she nah too worry too wid di out a door and ting. So wi play Ludo, yuh know, man. Yeah, man, God. And come back out through di door again. Action. Come, wi go play Ludo. 'Cause yuh worry bout mi friend and mi friend nah come back, yuh know, and ting. Go play Ludo. Yuh see mi? Yeah, 'cause inside just get hot and all, so yuh feel that? That's why yuh wear that. No, so mi nah, yuh know, seh, 'cause mi waan sexy fi yuh. Like, yuh see mi, dat di reason why yuh look fi mi. Yuh feel like dat play Ludo turn up? Long time mi ready. Sit down, man. Yeah. She nah go see nothing if yuh just a play Ludo and ting. And so. Waan bar run and mash up. Wah yuh a do? Cha. Wah? Action. Yuh know seh mi deh waan run a one bar run and mash up round yah so. Do. For yuh circle. Come, mi waan yuh come round yah come buy, mi waan buy yuh a drink and ting, 'cause mi seh next week yuh a fly out and ting, yuh know. Yuh see mi, so mi waan buy yuh a drink. Action. Mi waan buy yuh a drink, yuh see mi? So forward, mi deh yah wait pon yuh. Alright. Action. Sometime yuh haffi put yuhself to Action again, action again. Mi good friend fi a long time, yuh know. Yuh haffi put yuhself inna ting. But Alright, action. Action. A mi real friend inna life, yuh know, sometime. Yuh haffi put yuhself first inna life, yuh see mi? 'Cause mi waan buy her a drink, mi nah lie, yuh see mi? So, yuh haffi just buy her a drink, so she soon forward by a minute now, she supposed to soon reach round, see. Mi deh yah, man. So, a yuh real friend like dat? Yeah, man, a mi friend like dat, man. And she soon fly out. Mm-hmm. I hope she memba mi when she fly out. Action. So yuh seh yuh real friend? Eh. Right, and she a fly out and yuh go buy her juice. Mm-hmm. Alright. Pick up that thing. Yeah, man. Yuh know seh we govern, man, we govern. Right, this is still a take care of yuh. Man, a real youth, man. Mm-hmm. Good other wife you a thing. Yeah, man, a long time I nuh see yuh. Weh yuh did deh? No, seh I turn round all about di place, man. Yeah, yuh drift. Oh, yeah, deh. Oh, mi deh and things still, yuh know. Oh. Sweet, mi catch yuh pray. Yeah, man. Yeah, yuh look good though, mi nah lie. Thanks. Mm-hmm. Wonder how far your friend deh. Wonder if she soon reach. Yeah, man, she soon reach, man. And sometime. How far she a come from? I don't know where road from. Oh. A run mi run, yuh know. And she is. So your friend soon forward now? Yeah, man, she supposed to soon forward now. So a bit time. Backside! What happen? Yes, a run mi run, yuh know. How far yuh run from? Where, where? Just a come from there. Cha cha. Yeah, tell di man. So, when yuh buy mi fi drink, a time cold, yuh know. I mean, yuh give mi two special, yuh know. Aye. Mm-hmm. Right. What kind of special yuh want? No, sir, man, boom, mi want though. Mi want Campari and boom. Yuh have ice? No. No, yuh know seh mi nuh have no ice. Yuh know seh place cold. Want di ice, man, true mi did a run, mi kinda feel hot inside. Memba Campari mi want, yuh know. Just throw dat deh pon mi one, 'cause mi nuh drink rum. A boom, a trust. Yeah, boom, mi want wid it too. So mi da want, Yuh know mi deh yah though. Yuh know mi a going next week. So that's why mi seh mi a buy something, man. Fi real, man, nuh true? Real, real. No joke. Fi real, man, yuh see? Yeah, man. Fi real, respect, man. True friend, yuh know. Real. No fake friend round here. Seh yuh mad. Yuh know seh my people a tell mi seh yuh come down a di area, but mi run go deal wid one likkle maths. By di time mi come back, him a tell mi seh yuh gone, yuh just lef. Mi tired, man. Mi did a wait pon yuh too long. Yeah, tell mi seh unu a play Ludian, yuh win, yuh really mek yuh win, yeah? Yuh know seh yuh bad pon di Ludian ting, so yuh expect. Good. Seh mi come fi true. Action now. Action. Yeah, fi real, him tell yuh seh him come fi true. Yeah, him a tell mi seh, as same as mi come, him a seh yuh just lef. Babe, deh too long did a wait pon yuh, man, and mi tired out, so mi haffi go end up lef. Yuh see mi? So mi ask yuh something, whenever yuh up deh, yuh see yuh phone ring? No woman call him, mek no woman call him. No, sir. 'Cause mi a watch him, yuh know, mi, 'cause from one day mi see one girl a call him, yuh know. And mi go back inna WhatsApp, yuh see di message delete out, so mi a wonder wah a gwaan. Yuh know, yuh haffi watch him. No, man, mi nuh see dat, man. Cheers again, 'cause yuh know we a friend. For life. Yes. Nothing will stop. So, bartender, yeah, man, cheers, man, cheers. 'Cause right now, mi a tell yuh seh, yo, yuh know, mi touch out, mi can't even go get fi see yuh again, yuh know. Video call. Thank God for WhatsApp. So, bartender, wah gwaan different wid yuh? No, seh mi deh. And mi a tell yuh seh work hard, nuh true? Yuh know, it can gwaan, yuh know, so challenging. For real, for real. Alright, man. But it all business a gwaan still. So, a yuh bar? Yuh know seh a run mi a run a bar. 'Cause di way mi pass and see yuh, yuh know, too, due to yuh come like yuh work after mi, one time mi feel like a fi yuh bar now. Yuh done know when yuh loyal, man, a so it go. For real, man, for real. Alright, cool. Boy, so yuh know seh, follow mi boyfriend go trim him hair for one barber shop a Bay. Yuh know seh mi too, and mi and him up deh now one ting, and him a get him haircut and mi a get mi eyebrow shave, and it's like mi see dis girl walk in. So yuh know seh di walk weh di girl walk in, mi and mi a feel seh no, seh dis a girl a come like him want di whole a station come down pon her. Eh? So yuh know seh mi see di girl walk in and come to di barber weh a trim my man, yuh know. So see girl up pon di barber man yah. So literally, yuh know, she a talk over mi man head, right? And mi a watch her, yuh know. And she deh pon a ting like, yuh know? Di ting one a di time now, mi see she come so and go brace pon him leg. Melia! Huh? Wah yuh do? Mi haffi seh, girl, back up, back up. Yuh crazy, mi haffi seh back up. Oh, 'cause mi know if a did mi deh deh so, man. Di barber man, mi a did di place a laugh at her like dat. And dem a seh dis a girl, yuh nuh know seh. If mi get him head lick out all inna di air, eh? She want all that. Mi good, good, nice man, a crazy girl. Don't do that. Bartender, what would you do? No, di girl come in, literally come in. And a lean up on yuh man. Out of that, she out of that, man. Eh? Thump inna her mama. Yuh know seh mi waan go pee pee. Bartender, mi bathroom deh. Cut, babe. So mi waan pee pee. Bartender, yuh know weh bathroom deh? Forward, man. Alright, run it. Mila, watch mi juice. Watch mi juice. Yeah, man. Call. Watch mi juice, mi. Watch mi juice, mi. Yeah, man. Action. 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 Mi go kill her, yuh know. Swear to God, mi go kill her. She a come deh. Man kill, mi go kill a gyal. Oh, yuh waan go a foreign? Waan go a no foreign. Waan Action. Kill mi fi kill her. Kill mi second. But she waan go a foreign. She nah go no foreign, she nah go. None. No foreign she nah go. No foreign. Yuh dead. Yuh a go dead, 'cause yuh nah go no foreign. Yuh know mi can get a man. No foreign she nah go. No foreign. Yuh nah go no foreign. Sorry fi yuh. Baby can get yuh man. No. Action. Dead. Yuh dead. Boy, yuh waan go a foreign, go a foreign, yeah. Cock grave. A go inna grave. Now mi can get yuh man. Go dead. Cut. Kill her. Mi haffi kill her. Mi want her man. Mi haffi kill her. She haffi dead. She haffi dead. I swear to God, she haffi dead. She haffi dead. Dead. Seh, Sean, mi cyaan bother wid da bathroom deh. All fi flush. Wah happen to yuh? It don't happen. Yes. Seh bathroom all fi flush, I see, man. If yuh know what we do. I can't rock so. Yuh know seh bathroom door a gi problem round deh. Yuh haffi go tell yuh boss fi sort out, yuh know. Yuh know how much time mi talk to him bout it? So yuh features just change all of a sudden. Yeah. So yuh waan cut it out? Cut. Yuh haffi go talk to yuh boss bout it, yuh know. Watch out. Bartender, yuh nuh no cloth can wipe up dis fi mi? Look like yuh frost out. Yuh not even drink nothing yet. Everybody want it, 'cause she dash weh. Action. Yuh see mek it liquor dash weh. She nuh mek it liquor dash weh. Sure. No, she nuh mek it dash weh. Wah mek? Wah mek it? A nuh mi dash weh fi spite mi, Leah. A waste, a waste di money. Come buy yuh another one. Mi alright, 'cause mi all tipsy already. A bounce mi hand bounce yuh. But yuh nuh mean nothing, man. Dat alright, man. Aye, a money waste, yuh know, man. Dat good, man. Dat good. Sure. Dat good, man. Mila, talk nuh, Mila, man. No, nuh click off nothing. Just seh, wah yuh dash weh, Jessie? Start from deh so. Wah yuh dash weh, Jessie? A just seh it go, Mila. Mi frost already too, so it don't mek no difference. Come buy yuh another one then. Mi alright, mi alright. Juice dat mi buy fi yuh go, yuh know. Eh? A juice dat mi buy fi yuh go. Mi alright, man. Mi just go and bun out a spliff and ting. Bartender, beg yuh likkle water deh. Yuh better drink di water, man. Mi buy yuh drink back, man. Mi good, man. A gwaan so, Mila. Mi dash weh, yuh know, nuh yuh, yuh know. Yeah, I need to. Yuh see mi? That's fine. Cut. Nuh feel no way, man. Stop hurting, stop hurting. But if yuh seh it good, it good still, yuh see mi? Nuh feel no way, man. It good still. No, no, be alright now. Yuh soon left now, 'cause yuh know, yuh know. Lighter, chop. Cut. Action. Come go home, yuh know. Bartender, how much yuh seh mi fi gi yuh? No, seh six bills. Yeah, four bills. Yeah. Alright. Later, yeah? So yuh seh yuh a do? Yeah, go home. It hurt mi. Alright. Sleep. Take care, take care. Alright. When mi reach home, mi call yuh. Yeah, man. Nuh bother feel no way, mi eat di something dash weh, man. Yes, sir. Action. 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 Babes, wah gwaan? Nothing. Yeah, we, I'm here. Some, ready fi breakfast now, man. Hey, Kechi, why yuh tek so long? Action. Yuh tek so long, man. Action. B, oh yeah, call, call, call mi and tell yuh seh something go do down so. Yuh fake about mi again. No, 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 no. How long yuh gone lef mi? Tell yuh seh something go deal with still, but a breakfast, eh? Inna kitchen. Hold on. Action. So, how yuh breakfast, eh? Inna kitchen. Alright. Action. Yuh want mi share it, yuh a go share it? Hmm? Come here, man. Yuh want share? Action. Melia, come in. Action. Action. Hang up. She nuh answer mi call and she nuh answer. So, so. Action. Yeah, mi food up, active up, man. Action. Yeah, mi food up, man, active. Action. So yuh seh a gwaan now, eh? Something fi tell yuh now. What is happening now? Mi like how Jesse man a treat her. Jesse man. Mi like how him a treat her. Action. Mi like how Jesse man a treat her, yuh know. Who? Jesse. Mi like how him man a treat her. What yuh mean yuh like how him a treat her? Mi like him treat her good. But that nuh sound good. Action. Guess what fi seh again. Action. Yuh like how him a treat her, yuh know? That nuh sound good, B. Mek it nuh sound good. Mi like how him a treat her. No, man, that sound like yuh have a little bit of bad mind. Mi nuh bad mind, but mi just feel a way about it. Cool. Oh, yes, sir, Romeo. Action. Mi just feel a way about it. Mi nuh bad mind. Mi just feel a way about it. Yuh see mi? But mi like how her man a treat her. Him a treat her good. Mi just feel a way about him. Mi nuh bad mind, mi bad mind. Action. Mi nuh bad mind, but mi just feel a way about him. That's why. Hmm? Can't nuh pree yuh friend so, yuh see? Yeah, man, yuh nuh fi pree yuh friend so. It mek sense. Yuh sit down and watch out yuh friend. Better yuh upgrade yuhself. Yuh can't nuh pree yuh. Why yuh a pree her? Mi tell her seh way how him man a treat her, him a treat her nice and dem something deh, B. That's why mi a tell yuh. Action. Like weh man, a who fi talk? Mi or him? Anyone a unu. If yuh ask, why yuh bad mind her? Mi nuh bad mind her, dat mi a tell yuh, a mi friend, mi fi bad mind mi friend. Mi just feel a way bout it. No, mi nuh bad mind her. Stop talk bout mi bad mind her. Wah yuh feel a way about? Because her man a tek care a her too much. Yuh mean a tek care a yuh? Yeah, a tek care a mi, yes, but di man a tek care a her too much. Mi nuh like it. Yeah, how much? Action. Her man a tek care a her too much, so a nuh bad mind mi bad mind her. Who mi fi bad mind her? She a get, if she want anything, him man gi her. Dat mi a tell yuh bout. Yeah, to and wash off. Wid wah? Yuh want one jelly bean. True. Yuh heart dirty, yuh cyaan fi yuh friend like dat. Action. Yeah. A nuh mi fi seh no, him. Seh wid wah? Seh wid wah, Mila? Wid wah? Di heart waan wash off, man. Wid wah? Yuh want one jelly. Yuh want jelly fa? Fi wash off yuh heart, B. Fi just tell yuh seh mi nuh like how him man a treat her. That's a bad mind, B. Mi nuh bad mind, eh. Mi nuh bad mind. Mi just a tell yuh di truth. Mi just nuh like how him man a treat her. Yuh nuh see if anything she want, him man gi her. A nuh bad mind mi bad mind her, dat mi a tell yuh. So stop seh mi bad mind, 'cause mi nuh like it. True. Mi fi bad mind her. Mi cyaan bad mind mi friend. Wait. Stop seh mi bad mind her, 'cause mi nuh bad mind her. Stop seh mi bad mind her, 'cause mi nuh bad mind her. Mi fi bad mind mi friend. Mi cyaan bad mind mi friend. Mi just nuh like see it. And that's why. So what time mi a go? Action. It's gonna be a own pain. Action. Calm down yuhself, B. Yuh need fi a guard. That's why yuh always a guard people dem yard. Mi nah, mi always go a yard fi watch her. But mi just go a yard because a mi friend. No, B, B, wi soon mek it, B. A want to yuh, man. Mi know yuh soon mek it inna life, yuh know. Alright, so hold on, mi a tek yuh. Action. Action. Soon mek it, B. Mi know seh yuh soon mek it inna life, yes. So hold on, mi a tek yuh, eh? Of course. So what? But a nuh bad mind mi bad mind her. But a di thing. Just stop wid her and yuh friend, yuh know, B. Better yuh just stay far from her, yuh see mi? And mi nah, a di same talk weh yuh deh a mek, mi nah go pretend like dem nice or mi up wid dem, yuh see mi? Mi nuh rate dem nuh talk deh. If yuh allow dem thing deh out a yuh mind, B. So mi can just seh like, yeah, like mi bad mind her. Mi nuh bad mind her, dat mi a tell yuh. Stop it. Bad mind. Like yuh style, yuh know, 'cause yuh a gwaan like yuh a pick up fi yuh girl. And mi a tell yuh. Mi nuh like her too, yuh know. Mi can pick up fi her too. Mi nuh like her. But mi, yuh a seh mi bad mind her. Yeah, mi wife, man. Stop di foolish. Mi nuh like her. Mi know yuh a touch mi, man, 'cause mi nuh like yuh a come play wid mi bad mind. Mi fi bad mind mi friend. Action. Mi nuh like go a beach. B, a yuh deh a talk bout yuh friend and fi ready fi go a beach. So come mek wi go a beach then. Come stop talk bout mi bad mind mi friend. Action. Babes. Babes. Action. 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 Call him. Babes. Babes. Action. Yes, baby. Yuh can't come out here, so come keep mi company, seh mi alone out here. Mi a come. Come, man, cah mi want. Action. Come, man, cah mi waan see yuh. Yes. Action. Yes, babe. Mi waan see yuh. Come. Babe. Yeah, mi a tek up dem now. Hey, shovel. Hey, shovel. Alright. Action. Come down yah so nuh, babes. Come look camera. Yeah, sit down, camera. And that, washing. Come here. Action. Mi a put on rake, yuh know, mi tired. Oh, no, no, mi a go inside, yeah, man. Mi nuh want yuh dirty up yuh clean skin, yuh see. Come. Yes. Action. Yes. Yuh know, no more woman. She nah give mi no bun, yuh know. What yuh talk about? If yuh give mi no more bun, yeah, yuh have it. Mi nah tek off di slippers. Action. Action. Yes, sir, man. Action. Action. Okay, I watch cartoon. Go watch one show. One cartoon. Which kind cartoon if yuh watch? Baby. Cartoon, bad cartoon. Yeah. Action. Yuh a bad man. Yeah, man, just kill man, a bad kung fu fighter. What's that? He's, watch it. Please. Tek out dat thing. Bounty badge. Look at it. Another man for me. Yeah, bull cow. Look like yuh gotta go beat him up though, baby. No. Yuh gotta beat him up, check. Watch out one day. Bad. Yeah. Action. I want to, honey. Action. I want to, yeah. Action. So, Auntie Rihanna. Action. So yuh seh, honey, babes? Yeah. Alright, come here, I'm going in. Action. Chip back right now. Big dog, a show yuh go mad inna, youth. Jah Jah.